Pamiarsa, panyatusan prajurit Korem 163 Wirasatya ngaturang ayah ring Pura Ulun Danu Batur, Kintamani ring sajeroning eedan nyanggra pamargin upacara ngusaba kedasa Pura Ulun Danu Batur warsa 1947 warsane mangkin. Wusan ngaturang ayah ring Pura Besakih, Danrem 163 Wirasatya miwah panyatusan prajurit jajaran mawali ngaturang ayah ring Pura Ulun Danu Batur, tanggal 2 Maret sane lintang. Ring galah inucap kapanggih panyatusan prajurit ngwantu krama antuk ngaryanin pulapali upakara. Danrem 163 Wirasatya, Brigjen TNI I Dewa Agung Hadi Saputra maosang, parikrama inucap pinaka cihna kasumekenan komitmen TNI antuk setata ngwantu krama saha maprakanti nyuksesang pamargin upacara ngusaba kedasa Pura Ulun Danu Batur. Malarapan pamargi inucap kaaptiang prakanti becik pantaraning TNI miwah kramane sida nyansan raket pinaka silih tunggil pangupaya nglestariang seni adat miwah tradisi ring Bali. Ring galah inucap taler karauhin olih Ketua Persit Kartika Chandra Kirana, Korcabrem 163 PD 9 Udayana miwah pengurus Persit. Kami melakukan kegiatan ini, ya, minimal apa yang menjadi harapan TNI Angkatan Darat, kemudian besarnya adalah TNI, terjun ke masyarakat, ngayah ke masyarakat, terkait juga dengan Korem 163 Wirasatya peduli rakyat atau peduli dengan lingkungan yang ada. Malarapan pangrauh jajaran TNI ring Pura Ulun Danu Batur, kaaptiang sida mawasana becik majeng krama ring sajeroning nyuksesang pamargin upacara ngusaba kedasa ring Pura Ulun Danu Batur antuk manggih karahayuan. Tim Liputan nguningayang.